Yan. Pose. Okay. The next. Oh, isa pa. Okay. Ikot. Ikot. Tingin kay Tita Lila. Ikot. With a pose. Pose. Oh, ha? Tingin kay Tita. Pose. Usod pa, usod pa, usod pa. Ikot. Pose. Ay! Red dress, our birthday celebrant! Naya! Ikot! Ikot! Oh my God! Tingin kaya nila. Ikot! Pose! Yung tapos na pwede na maupo. Yung matatapos po mag-rampa, upo na dito, upo na dito. Upo na mga bata. With a mobile phone na natipte. Marilyn Monroe! Oh my God! Ang buti na kilibili. Sana all may pulbo. Dating magsasaka, ngayon ay don na. Sinidon nyo. I love you, Wowie! Partida, namumula pa batok niya na. Sinidon nyo. Biyong to, mga tita. Isang kantak na din kayo. Kita rambutan. Yung kunyari, hindi mo na Ladies and gentlemen, the first human. the first human that fire. Arr, arr. Oy, ang ganda na ito, no? Okay na, okay na, okay na. Okay, tama na. Kailangan nating manalo. So, nagtitingin ng tuloy sila, oh. Ay, nakakahiya. Nakakahiya. Ay, nanonood. Go! Wala, panalo na to. Panalo na to. Ayun na. Sinundo yung anak. Panalo mo yan. Dalagang Pilipina. Yay! Di pa panalo mo yan. Lagi ka sinasabing maganda niyan. Ay, Jen, banga. Yun, oh. Yan, oh. Parang si ano, ah.